Сийлахь волчу АллахӀа боху: «لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون». Шуна тӀе китаб ма доссийна оха, жайна ма доссийна оха. Цу жайнахьа шу сийлалла ма ю. «أفلا تعقلون», аша ойла ца йо. Цу жайнахь шу сийлалла ю, нагахь и жайна аша леладахь. Цу жайнахь даьхкина долу дозанаш аша лардахь. Цу жайно магийнарг магош, ца магийнарг дуьтуш шу хилахь. Цу жайно шу накъост ву бохучуьнца гергарло лелош, шу мостагӀа ву бохучуьнца мостагӀалла лелош. Цу жайнан некъа доьлхуш шу хилахьа, шуна сийлалла ю-кх цу жайнахь, шуна дозалла ду-кх цу жайнахь. Цу жайно бохург деш долуш, сийсаза хила йиш йолуш дац-кх шу. Ткъа цу жайно бохург тесна дуьтуш долуша, шу сий хила йиш йолуш дац. ХӀунда аьлча шу сий цу жайнахь ду. «لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون». Ӏумар ибн ал-Хаттаб боху, радияллаху Ӏанху: «إنا كنا أذل قوم فأعزنا الله بالإسلام، فمهما نطلب العز بغير ما أعزنا الله أذلنا الله». Нахех уггаре сийсаза нах дара вай, ткъа АллахӀа исламаца сий дира вай. АллахӀа цуьнца вай сий динарг Ӏадда а дитина, цхьа кхечанхьа вай мел чӀогӀа сий лехарха, АллахӀа сийсаздер ду вай. Ӏумар, радияллаху Ӏанху, уммат сий маца хуьлу, уммат сийсаз маца хуьлу, кху шен дашца билгалдо вайна. ШариӀатан уммат герга дахча, ислам дин уммат герга дахча, цуьнан сий хуьлу, шариӀатан уммато букъ тоьхча, и уммат сийсаз долу. Уммат цкъаллиг цкъа сийсаз даьлла дац, уммат цкъа а эшна а дац, уммато шариӀатан букъ тоьхчий бен, уммат ислам дин гена даьлчий бен. «فمن كان يريد العزة فلله العزة جميعا». Сийлалла езаш верг, йолла сийлалла а АллахӀехь ю шуна. Сийлалла лоьхуш вуй хьо, езаш вуй хьо, АллахӀан хьо муьтӀахь хиларехь ю-кх и сийлалла. «ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون». Йолла сийлалла а АллахӀехь ю, Цуьнан элчанехь ю, муъмин нахехь ю. Делахь мунафикъ нахана ца хаьа.